No tere, tere jälle, tere tulemast vaatama või kuulama spordipanustamise teemalist saadet. Petime, nagu ikka minu Oskar Taimla, kõrval istub Kristjan Häätero, kasti oleme ära mahutanud Andrei Sokolovi ja hakkame siis jälle saadet tegema. Juubelisaade, 30. episood. 30. episood. Kiirelt on läinud aeg, 30 episoodi oleme kokku saanud, et... Oleks uskunud, et kui saadet hakkame tegema, et 30 episoodi välja venitama? No, välja venitatud on õige sõnastus, aga ei, ma olen üllatanud. Andre? Ei, mul on väga hea meel, et me oleme 30 saadet teinud. Ja Oskaril on selgelt väga suur naerats näol ka sellepärast. Jaa, ilmselgelt sellepärast. Kas järgmise 30 teeme ka ära või? Või kuidas see jaksega on? Mis me oleme peaaegu täpselt aastaga teinud? Natuke vist vähem, et ma ei tea, sõidame edasi ikka. Aga me siin tavaliselt räägime vaata, mis siin vahepeal on juhtunud. Meil on nüüd ainult üks nädal aega olnud eelmise saatega vahet, et meil tuleb täna kõvasti olimpiast juttu, et siin nagu muudest asjadest väga juttu ei tule, aga kui ikkagi võimalus on Eesti jalgpallile puid panna, siis ma ikkagi seda ei jätaks kasutamata, et mis nüüd Floral käis San Marino, oli üldse meister või? Ei olnud meisterigi? San Marino võiskund käis üle jõu, ei meisterik ka oli. Ei, ma ei ole kindel selles osas. Aga jäi üle jõu käis. Andre, tahad kommenteerida, et või no nii peab ka olema? Selles mõttes väga piinlik, aga noh, mis sa teed? Ma arvan, et kodus ikkagi peaks nagu tehakse päris nagu lihtsalt ära, et siin mäng ise oli nagu selline, et Floral nagu võimalus jagus, aga jah, taaskord ega siin midagi. Väga piinlik vaadata, et San Marino, ma ei julge nüüd peast öelda, palju seal elanik on, aga noh, jah. Kristjan, sul oli panus ka. Ma sain aru, et ikka võimalus Eesti vastu jalgpallis panustada ja seda jätaga näelad kasutama. Ja ei no, Flora suhtes olen suhteliselt madal olnud, et tervo ja et väike panus seal Anderile läks, et ei suutnud uskuda, et tuleb sealt suures skoorinile mäng. Et siis ei pettin küll, kui jäi silma, et see both teams to score oli näiteks 1.91 või noh, events põhimõtteliselt, et mis nagu tundus üllatav, et San Marino nagu sõits lõub ära, kus veel see saaks Flora, et ma ise mängisin selle natukene kergelt Anderi. Aga siin teiste klubide euromängude vaatest, et ma ei tea, Levadia võimalustesse või noh, on teil mingid arvamusi seal või? No Levadia, mis sai päris raske loosi, et ma täpselt ei tea nüüd, mis kõik võimalused seal laual olid, aga Horvaatia nagu satsi vastu tundub päris keeruline, et kui siin nagu midagi natukene loota, siis on see, et Horvaatias veel hooaeg pole hakanud, et me tulevad siit nii-öelda sõprus mängude pealt. No aga, ja Andre, palun. Jaa, ei, et võibolla, et see Horvaatia meeskond on siin treenerit ka iluti vahetanud ja no ma arvan, et võimalusi rohkem üllatuseks kui nagu tavaolukorras, et siiski see Horvaatia sats, ma siin natuke vaatasin, et 5 korda umbes on meeste turuväärts kõrgem kui meie Levadia poistel, et raske, aga kui nad võõrsil saavad äkki näiteks viigi saaks kätte oleks nagu varianti küll ja ma arvan, et Levadia on meie meeskondadest vähemalt ainukene, kes reaalselt midagi nagu suudab kokku mängida, et Paide oli ju Velsi klubi vastu suurtes raskustes. Okei, aga aidab küll sisse juhatuseks sellepärast, et mul on vaja ka täna jalgpalli mängida, et ikkagi Rahvaliiga väravahina saan Raasikul täna põllule, et siis teeme kiiresti, et Andre raputab pead, ei olnud rool. Varu väravaht. Jaa, aga vähemalt saan põllule. Enne kui me siis edasi lähme, meil on ka uus kood, kuigi veel on sama kuu, et ma üritan siis selle koodi teile ette lugeda. Ühesõnaga uuele kliendile on kood JALKA100 JULAI 25, mis on siis 300%-line sissemakseboonus. Ehk siis, kui maksad 25 eurot sisse, siis Coolbet lisab omalt poolt 75 eurot. Ja kui oled juba olemasolev klient, siis kood on JALKA50 JULAI 25, ehk siis JULY25, ning sissemakse kuni 25 ulatuses tuubeldatakse sulle ehk 25 eurot sisse ja
Kulbet lisab omalt poolt 25 eurot ning lisaks, nagu ikka on võimalus sul postitada ükskõik milline Kulbeti spordipanus aadressile win.ee äriklass ning võid võita panustamise raha. Nii et tehke seda, nautige saadet ja hakkame rääkima olümpiast. Tulevased spordisündmused. No nii, kui me eelmine saada rääkisime, siis rohkem nagu nii-öelda Eesti olümpia lootustest ja ootustest, siis täna võtame siis ette nii-öelda suuremad spordialad, mis siis nagu olümpia raames on kõige huvitavad, et ma arvan, et me kõik siin oleme nõus, et olümpia korvpall vast on nagu see nii-öelda ja kergejõustik on vast kõige suuremad alad ja siis ka miks mitte võib-olla tennis, vähemalt nagu nimede poolest. Võib-olla alustamegi tennisest või tahame korvpallist arvestada. Meil on siin korvpalli ees. Alustame tennisest. Okay. Et, mine tagasi Kulbeti äkki ja ma tean, et Andrel on naiste tennises mingi oma suhteliselt tugev arvamus, et jaga seda arvamust meie ja saate mul on, mõlemas nii meestes kui ka naistes, aga ma arvan, et üks asi võib olla, mida ma tahaks ära mainida, et üleüldse kõik need olümpia asjad, mis me siin praegu räägime, et me nagu alati mainime, et see price shoppimine on nagu oluline, et siin nendel olümpia eriti nagu võib-olla rohkem niši aladel, et nagu kõik, kes te petite midagigi, lihtsalt price shoppige nagu see manuaalselt ülesse pandud, käsits ülesse pandud marketitel, seal võib nagu see hinnavahe nii suur olla, et väga kerge on nagu leida mingisugust lisa nagu väärtust. Nagu lihtsalt, et nagu palju lihtsamini kui teistele asjadele, et siin on nagu sellist eri arvamusi on nagu nii palju rohkem lihtsalt. Juba kas olid Eesti spetsiaalitega, siin kahe saate vahel on nagu neid spetsiaalid väga palju juurde tehtud ja neid arbitraasi olukordi, millest ka Andre Eelmine saada rääkis, neid on nagu päris palju nagu juurde tekinud. Aga tennises, et lähme siin algus naiste tennise juurde ja mis siin ikka salata üldiselt favoriidile so-so pettida, aga naiste tennises Iga Svitaek ülivõimas kruusa peal, et siin on see 1-6 peaks olema üks nagu kõrgeim hind turul, et kui ma siin enne natuke vaatsin, siis keskmiselt see price nagu sinna 1-5 kanti rohkem jääb ja see hooaeg 22 võitu üks kaatus liiva peal ning noh, ülivõimas olnud ja pole siin midagi salata, et ma arvan, et suhteliselt mugav see võit siin talle tuleb ja isegi seal 1-6, et kergelt nagu väärtust näen, et võib-olla see võiks rohkem olla siin 1-4 kanti nagu see hind, mis ma ise arvan. Kristjan, ma võtan sult ka kommentaari vahel, kas usud, et seal naiste tennises läheb kuldmedal, nagu Andre ütles, suht lihtsalt poola. Ma ise pigem osust öeldis, et on selle panuse vahele. Et ma ei usalda siin Andre tennise teadmise piisavalt, kui ma nüüd täiesti aus olen. Ei, täiesti, no selles mõttes visaks punkt. Ma lihtsalt olen mingid mänge vaadandud, et siin ma ei tea, kui palju sa üldse võid nagu midagi võtta, aga ilmselgelt ta Wimbledonis langes väga varakult välja väga alla mänguga. Ja ma ei tea, olümpia kuldadel vist ei ole, kui ma ei eksi, et uus pinge Poola kindlasti ootab seda medalit, et seal on ka ilmselt juba need nagu kuld kaela riputatud nii-öelda, et ma ise ei arva, et see nagu nii kergelt tuleb, et see sellist väga pikkaaegset panust nii madala koefitsendiga panna on minu jaoks alati nagu ka selline, et kui seal ei ole just nagu väga selgelt väärtust, et siis ma nagu pigem ei puutu, aga siiski Kulbetis see 1-6. Aga nagu jah, kui sa saad juba nagu nii selgelt siin parema hinna kui mõjal, siis matemaatiliselt ma arvan, et see võib olla täiesti nagu kerge value play. Andre, tahtsid sa midagi lisada sinna või tahad oma meeste anglist? Ei, jah, lähme meeste juurde ja meestes, kui sa võtad Kulbetis ette, siis siin on, noh, eelduste kohaselt Carlos Arca siin selgelt on favorit. Selles mõttes natuke kahju, et Sinner välja langes, et tema Alcarazi koefitsient oli päris palju kõrgem enne, kui see Sinneri uudis tuli. Mulle nagu enne turniiri Alcaraz meeldis ka
Sinneri nagu kui Sinner oleks osalenud. Sinne see hind oli isegi siin 2,85 juures. Aga praeguse seisuga EpicBet on siin, teeb meile nagu väikse kingitse sellega meeste tennisega, et põhimõtteliselt 1,6 ja 1,5 vahel on see hind ja kui sa natuke äkki välja zoomid, siis 1,85 on siin praegu EpicBetil, et see on selgelt turu kõige kõrgem hind ja kes siin tahab sellist kiiret nagu väärtust skalpida, siis põhimõtteliselt see on see panus. Noh, Alcaraz siin selgelt ülivõimas liiva peal, et noh, ma üldiselt Novak Djokovici tahaks feidida ka, et ma ei usu, et tal on nagu see paremad päevad tunduvad selja taga ja vigastus oli ka ning Wimbledonis suhteliselt kindlalt kaotas ka. Kuid teistes kihve kontorites üks selline natuke rohkem longshot panus Aleksander Zverev 7. Koefitsendiga ka päris sümpaatne liiva peal mängija, et tal on see hooaeg on 16-4 liiva peal ning siis French Openi finaalis, mis siis on ilmselgelt ka Pariisi olümpiamängudel täpselt samad väljakud, siis suutis seal Alcaraze kolme, tähendab viie setini viia, et võib-olla kolme setiga mängides siis Zverevil on rohkem varianti seal, et seda variatsiooni nagu on rohkem, et selline pisike longshot. Võib-olla siis kontekstist, et olümpial mängitakse, olümpialise mäng on siis nagu lühem kui suure slami mängudes, et ma ei tea, mina selle Alcarazi panusega sõidaks küll, kaasaga Kristjan, kas nüüd meeste tennises veenis Andre ära siin? Jah, ma mõtlen selle peale küll, et see on, meeldib mulle rohkem see Epic Betist, kui saab 1,85, et ma ise nagu ei ole väga kõrgel siin Djokovici ja Nadali suhtes, et need on minu jaoks mõlemad siin võib-olla kergelt üle hinnatud, et Alcaraz Zverev pigem meeldivad rohkem, et underdogidest ma ei oska isegi siin kedagi valida, et aga Alcaraz 1,85, miks mida, aga mind natuke teeb ette vaatlikuks, et on selline mänge, kes tihti alustab suht aeglaselt, et siin selle best of three'ga võib-olla karistatakse ära. Okei, aga ma ei tea, räägime kossust, ma arvan, see kõnetab meid, vaatajaid, kõiki kõige rohkem, et Välja arvatud Andret, aga noh, Andre saab ei, mulle ka meeldib. Andre saab siin kommentaare vahele põigata, et no mida me oleme rääkinud, siin on, ma arvan, meil Discordis on ka nagu räägitud, ma arvan, et see põhiängeline, mis me räägime, et siin on juba kohe, et võitja ilma usata ja USA Coolbetis on 1,22, Bet365 on äkki veel madalam, 1,15 on ju. Et siin ka Discordis on nagu läks vaidluseks, on ju, et kas USA peaks olema favoriit, mis iganes. Läks. No natukene, aga ilmselgelt Ameerika on suur favoriit, siin ei ole nagu mingit küsimust, aga me oleme siin oma vahel arutanud. Me võime veel arutada ja võime mõelda, kas me nüüd kindel ei ole, kas meil kas seda kuskil seda panust nagu realiseerida on, aga 1,22 seal piirimail või isegi alla selle me nagu näeme, ma arvan, ja me oleme ühel meeled, et nii suur favoriit Ameerika ei peaks olema. Et see maailma korvpall on ühtlustunud, me oleme näinud juba sõprusmängudes siin, kuidas Ameerikal nagu, noh, ei ole nagu lihtsalt tulnud need, on ju. Plus siis ongi see, et see on nagu tiim, kuidas kokku on pandud, on suured nimed, aga jah, noh, lihtsalt ongi see nii, et maailma tase on järgi tulnud. No teised satsid on, jah, kõvastega rohkem kokku mänginud, et siin maailmmeister Saksama on minu arust täiesti sama, täpselt sama koosseisuga nii-öelda top 90 meest, et see on ka nagu selge eelis, mis muul maailmal on siin Kanada väga sarnane koosseis, eks ole. Saksama väga sarnane koosseis, ilmselt ohtlikumad, siin ühed ohtlikumad konkurentid. Serbia küll on siin kaks nii-öelda suurt nime juures, et tahaks pigem arvata, et kuigi Serbia, ütleme nii, et ei ole Micic ja Jokic, see Serbia ei ole nagu, ei saa öelda, et nemad väga kokku mängid midagi. No jah, ma saan aru, jah, aga samas Jokic, kui me räägime siin NBA MVP lisandamisest, siis kui palju see saab ühte eelmise aasta EMM finalisti nagu nõrgemaks teha, et aga võib-olla siis küsimus, et kas seda nagu panusena on nagu kuidagi võimalik realiseerida, me otsisime, et nagu väga vist ei, no ma ei jõudnud kõiki läbi käia, et Unibetis oli 3,75, et see nagu tundus natuke madal, et
Ehk siis, et panustan selle peale, et USA ei, ei võida. No jah, ma arvan, et see ei ole nagu liiga halb panus, aga ma, arv, ma ise arvan, et kuskilt, kui siin otsida, siis peaks saama ka nii-öelda 4 pluss sootsi, et kuskil 4-5. Et sul on knockout, USA peab 3 mängu võitma. Veerandfinaali vastane ilmselt on natuke kergem, aga samas seda ei pruugi teada ka, et isegi kui nad siin A-gruppi võidavad, siis võib neile vastu tulla sealt A-gruppi kolmas, kus on nagu 4 väga tugevat tiimi ja sest saad endale kohe selline vastane, kes heal viskepäeval on nagu võimeline usalistu. No üks võimalus alati, kuidas realiseerida on ka see, kus on kellegi arvus, noh, kui sa arvad, et favoriit on ülehinnatud ja sul on kellegi suhtes tugev arvamus, siis sa saad nagu seal panustada, yeah. Näiteks kas või võit ja ilma usata ka, kui sa tahad nagu teha, mis igas, kui sa vaatad, seda võitjad koos USAga, on ju. Minu jaoks, maailm meister Saksamaa, noh, siin kas just Oots 23, võib-olla peaks price shoppima, et siin Kulbetis on 23 veel kuskil on parem, aga mida ma vaatan, et võrdus just Prantsusmaa ja Serbia, minu arust võib-olla see alagruppi võit, mis see on Saksamaa 2.55, ma tean, kuskil on 2.85, 3.5 äkki, sa võime seda ka vaadata, aga Vaatame kolmus viite ka korra. Et ma ei tea, ma tean, et sina, Viktor Wembanyama fännina, võib-olla ei nõustu minuga, aga ma nagu pigem arvan, et need, nagu ma ei näe, miks peaks hinna vahekord ja täpselt nii ongi B-alagruppi võitja on 3528, see tundub mulle küll väga ahvatlev vastu. Ma olen pigem nõus, jah. Ma ise arvan ka, et Saksamaa peaks madalam olema, et Prantsusmaa ei ole, see on, noh, ilmselgelt eelmine aasta oli suur ebaõnnestumine MM-il, eks ole. Koos siis on põhimõtteliselt täpselt sama, pluss siis muidugi Tekolo on veel aasta vanem ja ta nagu Viktor Wembanyama, no jah, Tekoloks, et ei, no aga ta on tagaliin, on Prantsusmaa nõrk, noh, et see on nagu probleem minu arust. Jah, no eh, neil selles mõttes eh, Okobo, LBC, no Okobo ma loodan, et suudab nagu seda mingil määral nagu tasandada, et siin mingid aastat tagasi, kui nad nagu hästi mängisid, siis oli muidugi Fournier nagu rohkem, aga ta tundub, et on ka selline, et on füüsiliselt nagu järgi jäänud juba siin varastas 30-ndates, et ma olen tegelikult sinuga nõus, et olenemata isegi Wembanyama lisandumisest, ma ise arvan, et see Saksamaa peaks olema madalam, et võib-olla Prantsusmaa väga kerge favoriit, et võib-olla Saksamaa kuskil 2-20. No, mine korra, kui kulbeti tagasi, seal on need turniiri head-to-headid, et nagu kui sul midagi muud jääb silma, siis sa võid ka öelda, aga minu jaoks ongi see, kui sa vaatad siin, et Saksamaad, siis mul nagu siin mingid asjad ongi, et okei, Prantsusmaa vastu on 2.30, ainu, et see on mõelda, kuigi see alakupi võit 2.80-3.5, mis on veist parem, aga siis Saksamaa üldiselt ongi, et nagu selles võitmes, et siin on nagu võib nagu sealt nendest heitveidides ka minust näha mingisugused Saksamaa väärtused, et võib-olla Serbia vastu oli Saksamaa 20. Ehk nüüd ongi see, et kui nagu Serbia mängib USAga samas alagrupis, siis suure tõenäosusega jääb alagrupis teiseks. Ja kui Saksamaal mina näen, et on võimalus nagu Prantsusmaa võita, et siis sealt võib nagu kerge vastase, kui nad võidavad oma alagrupis, nad võivad saada kerge vastase veerand finaaliks. Võib, aga seda kunagi ei tea, et sa võid seal kõrgema asetusega saada ka tugevama. Ja Serbia eelis on muidugi see, et nad ei saa siis mitte mingil juhul veerand finaalis USAga kokku minna. Aga mingid englid veel kosust, et Mulle endale meeldis Puerto Rico esimeses mängus Sudaani vastu, et siin on enamus Tootsid ka veel lahti kuskilt. Jaa, mõtame siit 3-5 teki kiiresti, et ma ei hakka siin aega kulutama, et Puerto Rico on kerge underdog siis Sudaani vastu, et Sudaan on siin ainukene koondis, kes on pidanud oma sõprusmängud. Suume natuke välja, et oleks manilaine ka näha, aga jah, vaadust, jätkama juttu. No, meil on spread näha siis, mis on ikka, et Sudaan on miinus 1,5, et mida sa tegid raskele? Ma ajuta mängu peale, siis me näeme seda. Jaa, see jäi jutt pooleli, et jaa, et Sudaan ühesõnaga mängis oma sõprusmängud siin väga nõrkade nii-öelda koondistega olümpia mõistes, et Ameerikaga näiteks. Jah, et kui me nüüd selle Ameerika mängu välja jätame, siis ülejäänud 3 mängu olid siis koondistega, kes on nagu selgelt nõrgemad, et mis ei anna väga head ülevaadet, et liiga nii-öelda head need tulemused seal ei olnud, et ja samal ajal Puerto Rico mängis Leeduga elu ja surma mängu, väga olulise mängu. Jah, eks see oli omamoodi mäng ka, et seal Puerto Rico mängis kodus, seal oli minu arust ka äkki umbes 15 000 pealt vaata, et korralik atmosfäär ja ilem on siin mingid jutud olnud, et Leedu meestel oli ka lapsuprobleeme. Need lükkati küll ümber, aga
No lükati ümber, jah. Üks ütleb, et kapten ütleb, et ta ei teinud. Et ma ei tea, et... noh, tund, noh, Leedu ajaluku vaadates ja mingid jutte kuuldes, siis ega see nagu... Liiga shockeeriv oleks, kuna ta oleks nagu... Ja pluss, noh, ilmselgelt nad olid suured favorid Puerto Rico vast, et võibolla ei olnud see fookus nii hea seal, et ma ei... Ja see öelda, aga igal juhul... Ja Puerto Ricos alkoholi hinnad on päris headne. Igal juhul see Puerto Rico nagu koondis mulle... No, see on kaks väga erinevat koondist, et Puerto Rico on väga selline tagamängijatele toetuv kolmestele viskav, samal ajal kui Lõuna-Sudaan on siis nii-öelda eesliinis väga tugevat, väga selline nagu suur kontrast kahe tiimi vahel, et ma... Mulle isiklikult nagu meeldib see Puerto Rico nagu teravus ja mulle end no, jätsid seal Leedu turniiril parema mõille. Aga kui me juba siin kolgusüües oleme, siis võibolla vaatame, kolgusüüel on päris huvitavad need mäng, nii-öelda statistilised asjad ka, kui sul just ei ole mingisuguseid muid englid, mis sa tahtsid rääkida, aga praegu sa oled NBA-al, mine olümpiaalla. Et mis mulle jäi silma ja kohe sult, kui Viktor Wembanyama Eesti esifännilt küsida, siis kui sa vaed enim viske blokeeringuid võistkonna peale. Spetsiifiline parvus. Väga spetsiifiline market, aga ilmselgelt Rudy Gobert, mis vabandust, Wembanyama on üks, tõenäoliselt saab läbi aegade parimaks viske blokeerijaks NBA-s on ju. Aga kui sa vaatad seda suhet, et tema oots on 1.28 ja Rudy Gobert oots on 5, sa vaatad sõprusmängude tulemusi, et vist oli, Wembanyamal oli natuke üks blokk äkki rohkem, aga minu point on see, et Rudy Gobert, kellest me räägime ka, kes oli enne Wembanyama tulekut, üks läbi aegade parimaid blokeerijaid, visata blokeerijaid. Ja kui me mõtleme FIBA süsteemis, on ju, et noh, siin võib vaalt olla, Prantsusmaa mängib mingid minutid üldse kolme pikaga, nii et Wembanyama võib nagu katta kaitses kolmes isegi. Noh, pigem mitte, aga niisugused minutid võib olla, aga Rudy Gobert nad pargivad üldiselgelt nagu ikkagi kolme sekundi alakaitsma ja Wembanyama läheb tihti nagu võibolla mingid mängid, kes mängivad korjust eemal. Et ma nagu lihtsalt selle positsiooni jaotuse mõistes mõtlen, et siin nagu Goberil võiks olla nagu väga, võimalus selles turus. Wembanyama on õigustatud favoriit, aga oots viis Gobert, ma ei tea, mulle on see väga ahvatlev. Ma olen nõus see. Mul ei ole midagi lisada. Aga on sul äkki mõni teine? Ma võin sulle äkki ise öelda, mis mulle jäi silma. Või sa tahad ise rääkida? Sulle meeldisid Josh Giddy söödud. Mulle meeldisid Josh Giddy resultatiivselt söödud Austraalia koondisest. See oots oli 1-5, aga võibolla see ei ole nagu nii ahvatlev oots, et võibolla sul on endal midagi huvitama. Ei, mul nende mängi... Sviit paekuga kombosse. Miks mitte? Ma ei kulbeti siis, aga... ei, mul midagi mängijates vajab sügavamat analüüsi, mida kahjuks ei jõudnud teha, et... Aga võibolla siis ma tean, et me nagu arutasime selles grupp, mis see grupp oli, väga tugev grupp, kus mängisid. Grupp A. Ja, et kas sul on nagu seal, et selle mõttes oli nagu naljakas, et siin me kõik arutasime enne saada, et igal ühel oli oma arvamus, et Andrea, sulle meeldis... Austraalia. Just. Otsiga 6.50. Ma tean, et Kristjanile meeldis Hispaania 8.50. Või siin on pigem, mis me laias osas tahame öelda, et nagu lihtsalt Kanada 1.55 pigem on nagu lihtsalt ülehinnatud võrreldes. Minu arvast see tundub ülehinnatud eriti, kuna et, noh, võibolla sa ühe mängu kaotusest võib piisalt sellest, et nad ei võidaks gruppi juba, et siin on minu arvast päris tihe grupp, et minu arvast Kanada on overrated, et natukene, et Mulle siis on nagu Hispaania, nagu 8.5 mulle ei ole. Ma olen nõus, et Kanada 1.55 on overrated ja minu jaoks on Kreeka, noh, minu jaoks on nagu mina, kui power rankingut teeks, näeksin Austraaliat tugevama nagu Kreekat. Ehk siis ma olen pigem nagu Andrega nõus, et see 6.50 Austraalia on võibolla see bet, millega realiseerida seda, kui sa just ei taha Hispaania võiskonda kaitsida. Ei, no, mis siin kaitsida? Vaatame, mis tulemused toovad. Et ei, no, ma ei tea, Scariolo, mul on nagu uskud sellesse, et see Hispaania sats ei ole paperil kindlasti selline, nagu nad on võibolla 10 aastat tagasi ja 20 aastat tagasi olid. Aga jah, põhi on neil väga tugev all, tugevad liidrid. No, selles mõttes ja ei saa öelda, et neil nüüd täiesti nii-öelda talent puuduks, et sul on ikkagi siin mehed, kes on siin Euroliigat korduvalt võitnud, NBA-s mänginud, vennad Ennad Gomez ja teine tagaliinis on Lorenzo Brown, kes viimasel MM-il siis Hispaaniat vedas päris hästi. Et jah, ma nagu minu jaoks on Hispaania nagu nii
kokku mänginud meeskond nii suur underdog, et siin on Kreeka jällegi, et võib-olla pole nii palju koos mänginud, et ja samamoodi Kanada, et kes on ka siin paar, ma ei tea, kui palju minut, et siin Nembhard saab, aga Marri ja Nembhard on juures, et eks näis, kuidas on tegod seal Kanada koondises ka nagu, neil on natukene ka see USA probleem, et sul on sellised, et neil on hästi palju nagu tagaliinis selliseid skoorereid, aga neil ei ole nagu playmakerid ja neil ei ole korvialune jõud. No on igal juhul sunnitud mängima nii-öelda small balli. Ja siin no ilmselgelt, jah. Ja siin on võistkond Serbiad ja Prantsusmaad ja võistkond, kes võivad vastu tulla, kelle vastu see võib nagu... No eelmisel MM-il mängisid Kanada ja Hispaania oma vahel nii-öelda surmamängu teises alagrupis, kus Hispaania juurest juhtis äkki 4 või 6 punktiga seal 2-3 minutit enne lõppu ja suutsid lõpus napilt kaotada selle mängu, et ei tea, mis... No samas võrreld see MM-iga, muidugi Ryan nagu väga... Jaa, aga kuidas ta sinna Kanada koondisse sulandub, et kaitsis on ta näiteks kehv mänge, et kui sa võtad nüüd Kanada koondises kõrvalt, sellaselt, ma ei tea, kas Lou Torti ära või noh, sellus kaitsis sa, ma ütlen, et sa annad kohe järgi, et ja rünnakul, miks näis, kuidas tal on, ta siin nagetsega oli väga kehv playoff ja oli nagu suhteliselt nagu väsind, et mõni inimene mäletab seal need game winnerid Lakersi vastu, aga miks neid oli vaja teha, oli sellepärast, et Murray viskas seal kohutava tabavusega läbi playoffile. Et jah, ma ei tea, kui ma nagu ei näe seda nii selge plussina nagu Kanadale, kui siin võib-olla koefitsient näitavad, et siin mängu handicap ilmselt praegu seisuga oleks mingi 9,5 või 10,5. Siis sa julgelt palustaksid seal? Kas just julgelt, aga nagu ma näen sealt nagu mingit, noh, ilmselgelt me räägime siin olümpia top korvpalliturniirist, me ei räägi siin mingitest Eesti spesialitest, kus on 10-15% eelist võimalust saada. Või isegi rohkem, et jah, et mulle ise Hispaania meeldib, et ma nii, jah, 4 tugevat tiimi, ma lähen siin kõige suurema underdogi peale, kes on nii-öelda kindlalt kokku mängi. Ma rääksin muidugi, ma ajatan eelmine aastas seda juttu Prantsusma kohta, et sama peatreener, ma ei tea, kui kaua see kollee Prantsusma olen olnud, et sama tuumik, et kõik on hästi, et nad ei saa nagu floppida ja siis lõpuks said sealt Lätilt suure pakki ja nii edasi. Et see nagu otseselt ei pruugi midagi tähendada, aga samas mul on lihtsam nagu usaldada ikkagi meeskonda seda tuumikut, kes on juba nagu varasemalt edukalt mänginud. Aata, kas sa tahad midagi veel korvpalli kommentaari teha või vaatame kergejõustikule edasi otsa? Ei, ma arvan, et meil ajaliselt ka, et lähme tippa kergejõustiku juurde. Aga on sul endal siis kergejõustikus mingisuguseid ängeid? Alustame kohe. Ma arvan, et võib olla kergejõustiku mõistis kõige vaadatum ala, siis meeste 100 meetrit. Ja Noah Lyles, 2.75. Oleks minu panus siin, et mees on ilmselgelt väga heas vormis ja miks ka mitte. Siis 200 suhteliselt kindel, suhteliselt suur favorit ja suht kindlalt võtab ära, et siis miks mitte ka 100 meetris. Et ma arvan, et tal on kõik olemas ja no mehe jutt ise on ikkagi selline, et tal on, noh, tuleb nagu iga suur võistlus tuleb ikka maailma rekord ja noh, 100 meetris pigem ei tule, aga kui siin ka aeg lähemal, siis sama mehe 200 meetri maailma rekordit võib-olla proovid, et olenevalt, kuidas seal need jooksutingimused on. Noah Lyles üldiselt meeldib ja väga, väga võimas hooaeg ka seljadega. Kristjan, maailma rekord võib-olla nii väga kõneta, aga see 100 meetri võit või mis on sinu arvamus? No jah, selles mõttes ma olen nõus, jah, see, et... Paavo siin eelmine nädal sai Lailsi 3.50, aga see oli enne Londoni seda teemalt liiga etappi, kus ta jooksis vastu tuules 9.81. Et see ta nagu seda koefitsiendi alle tõmbas. Nüüd on see koefitsiend millegi pärast jälle üles läinud, mis minu jaoks nagu tundub veider. Ma nagu natukene see hirmutab mind. Et mis just kui sõnub, et mingisugune tark raha. Mis selle nagu Thompsoniga toimub, et Thompson ise samal ajal nagu ei ole jooksnud ka, et... Samal ajal muidugi Thompson tegi oma nii-öelda kõik kiirid jooksud ja Maika meistrivõistlustel peale seda tegi ühe jooksu Euroopas. Ka vastu tuules, aga kõigest 9.91, et jah, ma nagu olen natukene üllatunud, et Lailsi koefitsient on see tõusnud nagu peale seda esialgset muudatust. Et,
Et aga üldiselt mina nagu mina pigem paneksin Lilesi kergeks favoriteks, et see 275 meeldib. Ja 200 meetris muidugi ka sellise vormi pealt 1.30, et ma ei mäleta, millal ta viimati 200 meetris kaotas, see oli just aastaid tagasi juba, et jah. Sa mõelda, price shopid on see 1.28 seal või kus? See on natuke langenud, et siin Paavo see kindlasti parem minna vist 1.33 äkki, et okay. No raske uskuda, et see on suht minu arust, ma ise üks hetk vaatasin neid, siis ei jäänud mul silma, et vaevalt keegi nüüd seda on tõstma hakanud siin peale heidi jooksu. Aga nagu me oleme palju rääkida, siis siin olümpiaal see price shopping on nagu väga oluline, et siis võib-olla üks asi, mille price sai välja price shopitud on siis Hudson Smith 400 meetrit OptiBetis, et kui nagu ülejäänud turg on seal nagu nibin-nabin seal kahe peale 2-2 midagi sellist, siis OptiBet vahetult enne saadet pakkus koefitsiendiks 3, et vaatame, kas see säilib, et no igal juhul on tundub see väärtus. Ja meeste 400, Matthew Hudson Smith otsiga 3 OptiBetist on kindlasti hea, et mul ei ole, et ta siin just tegi sellel samal Londoni teemalt igal looja tipptulemuse väga võimse jooksu. Võrdlegi, et mis ma olen. Et pole, kardavad. Siis tõesti, 3-5 hetkel näiteks ei olegi seda. Vaata Coolbetist äkki näiteks. Coolbetist ma enne vaatasin, siis oli see 2. Mul on siin odds checker lahti ja nii-öelda sellist rahvusvahelistamast kontorites on selline 2.25, nagu tundub keskmine hind. Coolbetist 2.1 isegi. Et kui jah, OptiBeti konto juba olemas, siis miks mitte, et OptiBeti on üks shorebet ka. Tahab Andre rääkida sellest või tahab Kristel rääkida, et üks Leedulanna, mis ta nimi võiks olla. Et kui sa lähed seal, paned Leedu eri võnused või kus me selle üles leiame, et Leedu võistlejad Ole rahulik. Sa ju tead, millest ma räägin. Kristen teab, millest ma räägin. Kristen leiab selle nime üles. See on väga keeruline nimi. Kas sa tahad hääldada seda nime? Gabi ja Calvi Tiite. Jaa, et põhimõtteliselt, et kas Gabi ja Calvi Tiite ujub uue Leedu rekordi? Jah, on 2.50. Ei oleks 1.50. Et mina julgeks panustada, et pigem seda ei juhtu sellepärast, et see näeb välja, et võiks ära teha. Et kui sa Googlist siin vaatad, siis nagu ei jää väga muljet, et ta võiks maailma rekord, või ei vaadust Leedu rekordit ujuda, sest et äkki ta on nii tugevat leet, et võibolla vahetab ala ja et tegemist on hoopis jooksi, aga et ma võibolla küsin Andre sult, et sellised panused tehes on, et kas see on nagu noh, me tegime see natuke nalja, aga et kui ongi selline panus, et jooksjale küsitakse sõnastuses ujumisrekordit, et kuidas seda kilvekontorit tavaliselt lahendavad, et kas see on siis, kui sa panustad, kas see tühistatakse see panus, kas see makstakse viisakust välja või see oleneb case by case? No üldiselt on ikkagi igal kilvekontoril on kuskile peenemas kirjas, nagu nad jätavad õiguse sellistel ilmselgelt valedel asjadel, kas siis koefitsentide mõistes või marketi nime mõistes, sõnastuse mõistes või siis ka kella aegade mõistes, et nad jätavad selle õiguse selle marketi lihtsalt voidida ja eks siis põhimõtteliselt nad annavad sulle raha tagasi. Võib-olla mõnel viletsamal juhul sa isegi ei saa oma raha tagasi ja suhteliselt kindlalt, kui sa sellise asjaga vahele, et siis sa oled kuskil radaril, et ma pigem ise nagu ei soovitaks sellistele asjale panustada, kui just nagu mingi hullult nagu väga ei taha nagu loteriid mängida. No ma julgen öelda, et Eestis kindlasti saaksid selle võidi, et see on siis nii-öelda risk-free bet, et kui sa betid ja võidad, siis ei tohiks nad midagi teha. No, siis tähendab, siis on võimalus, et nad võidivad. Muidugi see võimalus on mingi, ma ei tea, 20% äkki, aga kui sa kaotad, siis nad igal juhul peaksid võidima eraldi, kui sa lähed klendid vässe, et ma arvan, et Eestis keegi nagu ei jätaks. Siin Michael Scofield oli huvitav küsimus, et kas see on nagu tõlkeviga või see on nagu market creation viga?
Ei, see on inglis keeles on ka swim, eks okay. Siis see on nagu... Nüüd on market creation viga, et siis see on nagu eriti... No, no tundub, et Andrel on kõvasti tööd ees. Panustamise võistes, et panna seal ujumise... Okei, okay, aga igal juhul, on Andre sul veel mingisuguseid töökäigus panuseid tekkinud, mida tahaksid teha või Kristen sul? Mida me ei ole nagu rääkinud. No kui kergejõustikus keegi tahab panuseid teha. Ja kindlasti meie vaatajad tahavad panuseid teha. Mulle endale meeldib kõrgushüppes Tambeeri. Kuulbetis 265. See peaks olema kõrgem mõjal. Vaatame kiiresti siit. Kõrgushüppes oli 250. Wow. Ma nägin 285 kõrgem kuskil, ma täpselt ei mäleta. Et, aga ja 265 Tambeeri meeldib mulle. Väga sümpaatne. Mõttes kellegi, jah? Mulle sümpaatia puudub või? Ei, mulle meeldib, jah. Muidugi. Kergejõustik on ilmselgelt selline päris kuiv ala, et seal sellised võib-olla mingid vanemad härradele võib-olla ei meeldi, kui keegi teeb mingit ekstra showd, et pigem nagu mine tee oma töö ja jookse ja ei ole vaja, et umbes nagu just siin poolt, et noh, Kettaida, see on siin kaks aleknat, aga mulle isegi meeldib Kristjan, et mitte ainult nime pärast, aga ainult Otsi pärast täpselt kolm. Väga hea Ots. Ots on kolm ja nimi on Kristjan, et siis liiga valesti ei saa minna. Et jah, Euroopakatel siin Tšehk võitis Alekna ära. Alekna heitis muidugi siin maailma rekordi nii-öelda seal... ideaalsetest tuuletingimustes nii-öelda seal enne nii-öelda ametliku nii-öelda sellist välijooaega, et ma jah, ma arvan, et selle pealt on natukene võib-olla siin Alekna kergelt üle hinnatud, et peaks väga hea võistust olema, et Stahl ka kindlasti, et võib väga kõrgetasemeline kettaite võistust tulla ja mis on eestlastele nii-öelda südame lähedane ala. Et ise kindlasti seda vaatan, et ma arvan, et siin Tšehh kolmega meeste vasaras on ka samamoodi võib-olla siin eelmise aasta võitja Katsberg võib-olla natuke üle ennatud, et 1.40 siin Novitski vastu, kes on tiitlivõistlustel juba väga palju aastaid stabiilselt esindanud ja väga-väga palju medaleid kokku ajanud, et ma siin seda nooremat Katsbergi ei usaldaks nagu siin olümpiamängudel, et tundub ka hea underdog panus. Ja see ka Novitski 3.55 võiks. Ja ma siin kiiresti, muidugi Eesti lemmik spordialast, kümnevõistlusest kiiresti teeks mingi ülevaate, kui sa no, muidugi. Et me siin eelmine nädal ma ütlesin, et Ermi medal 2.20 ei, et on pigem nagu hea, aga mitte piisavalt hea, et eestlase nagu vastu panustada. Et eks siis see jah pool, et Perm saab medali, oli enamus kohtades seal 1.6, 1.8, et me näeme, et siin Epic Bet on siis tulnud välja nüüd top 3 marketiga, kus Sermi medal on osa 3.50, et see on austeldes päris ahvatav arvastades lihtsalt Termi nagu nii stabiilselt nii-öelda minekud siin alates sisehooajast, no ma eeldan, et see väärtus tuleb selle pealt, et nagu Maieri medal ootab. Ja eelkõige Maieri pealt, et ma Neugebaueris ja Warnerisse nagu usun, ma see on Warneri nii-öelda viimane suur olümpia, et ta on kindlasti siin ja noh, ta peaks ka olema minu teda terve. Sama ka Neugebaueri kohta, kes see hooaeg tegi väga võimsa isikliku, et top 2 favoriti on minu arvates siin õigest ootsidega, kuigi ma ise kardun pigem noore Neugebaueri poole, et Warner ei ole viimast aastat nii terav olnud. Aga jah, Maier 1.60 on minu jaoks nagu väga pöörane oots, et siin EM-il üks säästu variandiga läbi tehes tegi vist 8-4 lõpuks, et jättis seal kauguses katsed tegemata ja väga paljudel aladel jättis nii-öelda kõik katsed tegemata, et ennast kokku hoida, aga paar nädalat hiljem ta sellega onnast tõmbas endal taga reie ära, et ei mäleta, millal ta nagu viimati nii-öelda täis võimsusel üldse mingit võistlust tegi, et ma ise nagu see Maieri top 3 on ikka nagu väga halb, et ma ise ootan siin kindlasti mingid panusid, kus saab Maieri vastu head-to-headi võtta, et ma seal võtaksin nii-öelda mingid suuremaid underdoge, keda iganes siis pakutakse, et no ma arvan, see on nagu täiesti reaalne, et ta läheb nagu üritama, aga katkestada. Ma ise isiklikult panustaks, et ta ei tee 10 ala kokku. No kindlasti on see üle 50%, aga pigem isegi kõrgem, et ma ise paaks kuskil 70%, et ta ei suuda seda võistust ära teha.
et oleks see mingi tavavõistlus, siis nagu suured ilmselgelt ta ei teeks seda, et ta on kõik oma nii-öelda viimased nii-öelda need energiavarud ja kogu oma nii-öelda selle asja ehitanud kodust olümpiamängude puhul, et on ta ju 10-võistluse maailmarekordi mees ja üks suurimaid nii-öelda staare nendel mängudel, et prantsuste jaoks, et ta nagu peab osalema, et kui ta nagu oleks mingi muu võistlus, siis teda ei oleks tardiski, et see tema nii-öelda vastu panustamine näe. Aga siin 10-võistluses on väga lahtine. Kuni siin, ütleme, Kaulini ma näen austades kõiki mehi võiks rahulikult medali. Nüüd Andre, pigem positiivne, et saame ikkagi saame Ermi panusega peale minna, et kui me eelmine nädal siin rääkisime võib-olla mingid feidimispanused, siis saame positiivsema noodiga peale minna. Ja võib-olla ma viimase asjanaga mainiks, et kuna me siin oleme nagu bookmakerite vigu välja toonud, siis me ei taha kedagi nagu välja jätta ja olib, et pakub Prantsma top blocks, ehk siis viske blokeeringute parimat meest on Yuki Kawamura, kes on siis Jaapani tagamängija. 1.28 ootsed, kes tahab riske võtta ja võib-olla arvab, et Yuki on nagu aus panus siis. Aga ei, kas sa vaatsid järgi ka, et need tavalised Jaapani tagamängijad väga pikad ei ole, et kui pikk see Yuki on? Ma googlesin, ma pikkust ei vaatanud, aga ma kohe ütlen, et tegu on 1.72 pika mehega, et noh, ei tea, kas paneb Koberil ära. Aga jah, keri lihtsalt siit alles sa näed. Aga ma arvan, et võib-olla teema lõpetusega, et see lihtsalt näitab, et kui palju kihlvekontorid siin sellist manuaalset nagu marketeid välja toovad, et see on väga nagu huvitav, noh, neid vigu nagu tekib siin ja lihtsalt hea on nagu asjadel silma peal hoida, et siin võib nagu mingid naljakaid asju leida. Ütleme nagu trading tiimidel seda nagu manuaalselt, kui muidu on kõik on väga nagu mudelite põhine, siis seda nii-öelda manuaalselt ongi nagu inimtööd ja trükkimist on nagu väga palju rohkem olümpia. Samal ajal Kristel üritab seda turgu üles leida, aga ei saa kohe. Okei, siin vabandus, siin on ei oota. Sa pead täitsa alla stiilidest alla veel. Ja France blocks. Ctrl F ei taha, see on leegile peal nende selektsioonitega töödata. Ja nüüd me näeme, et Rudy Gobert 5 sarnaselt, millest me rääkisime, et on väärtus, aga et siis tundub, et no kui ta suurim konkurent on üks pisike taga mingi Jaapanist. Ma arvan, tundub hea. Et Mbayama ei ole üldse boardile saanud sinna. No kaks nii pikka nime, ma ajaks isega sassi osta. Aga okei. Ma arvan, et sai siin, ma arvan, noh, kindlasti oli siin, me ei jääma ajaga mida ette, et kindlasti on siin veel panused, millest me tahaks rääkida, aga me peame ju ka nii-öelda Paval jätma midagi üllatuseks, et Paval kindlasti tuleb siit olümpiateemalisi panused, et Oliver juba niimoodi sügel, et me näeme, et ka tema tahab kõiki need panuseid hakata tegema, mingit ta juba tegi siin, et laseme Oliveri eetrisse. Praktiline panustamine. No tšau, sõbrad! Tere! Tagasi elus. Ühe saate jätsin vahele, ma ütlen, ja kord on täiesti käest ära läinud. Kristjan on kuidagi tagasi jõudnud. Ma ei tea, miks teda tagasi lasite niimoodi. Ma juba tean, Lando Norris tuleb panus võib-olla, või siis maks, kuna ta on täna 3,0, mida iganes. Tere! Ühesõnaga! Ma lihtsalt tahtsin kiiresti öelda teile, et meie Coolbeti pakkumised on endiselt olemas win.ee/pakkumised lehel. Ja siis ma mõtlesin, et mul tegelikult on pissi häda, et äkki teeme kiirtuld, Oskar. Jaa. Muidu ma peame Oliveri kiitma ka, et Oliver on 30 episoodi jooksul, ongi vist ainult ühe korra vahele jätnud. Ja seda läbi kõiki teeme surmane. Kristjan on palju rohkem. Andre on ka palju rohkem. Nii et Oliver on tubli. Nii et äkki, me oleme Oliverile miinust teinud siin see hooaeg või see aasta, et äkki siis, meil on täna üks hea mahlane kombo tulemas siin, et hakkame kuskil pihta, et Kristjan, taad esimene olla. No võtame selle vormil ühe lähti, siis eelmine nädal läks õnnetult. Äkki läheb see kord paremini. Et üks panus, mis mulle väga meeldib, aga natukene ainult hirmutab see, et praegu see ilma teate kohaselt lubab laupäevaks kvalifikatsiooniks vihma, mis ei ole väga hea Max Verstappenile, aga 3.25, aga siiski tema lemmik rajal ma pean seda panustama. Et Verstappen on spaas viimast 2 aastat võtnud nii-öelda autojuppide vahetamise karistuse,
ja sellest hoolimata on ta mõlemad kvalifikatsioonid pika puuga võitnud. Ta võitis üleelmine hooaeg 0,5 sekundiga, eelmine hooaeg suures vihmas. See oli siis nii-öelda kuivaval rajale, et seal võitis 0,8 sekundiga, mis on FV mõistes nagu valgus aasta. Et Max on ise öelnud, et see on ta lemmik rada ja on ta siin alati väga domineerivalt esinenud. Et siin ilmselgelt viimast etapid enam Red Bull ei ole nii üle olnud, et või noh, ilmselgelt mis üle oleks, me räägime, et tärene on kiirem olnud, et aga ma ise arvan, et Verstappen peaks olema siin spaas, mis peaks Red Bullile sobima, et sellised kiired pikad kurvid, et Verstappen kvalifikatsiooni võite 3.25. No see kõlab nii hästi, et ma arvan, et sa tahad võibolla siin isegi rohkem kui 100 panna. Jah, ei teeme 100. Meil on täna siin panuseid oma jõu. No teeme. Aga ei, mul ei ole. No aga pane siis... Me teeme 150. Mulle tundub see hea. Või... Tavai! Tahad? Ma arvan küll. Ei, mulle sobib. Ma panen nii palju, kui te lubad. Siis on nagu ühe panusega olemas põhimõtteliselt kõik meie kaotused, mis tulevad. Iga tähes, 150 läheb Maxi kvalifikatsiooni võidu peale ja selle jutuga ma lähen Andre juurde. Mis oskad mulle tarka pakkuda? Mina lähen MMA juurde see nädal ja lähme võtame siin Paddy Pimplet, Paddy the Paddy Pimplet versus Bobby Green ja mulle meeldib siin voorude arv, mis on väga ilusti eesti keelde tõlgitud, et raundide arv under 2,5 2,48, et ma näen seda Paddy, kes on siis suhteliselt selline meme mees MMA maastikul, et aga ma siiski näen teda, ta on küllaltki hea maas ja ma arvan, et ta suudab suhteliselt kiiresti Bobby Greeni ära kägistada, kes on siis pigem päris vana juba ja selline põhimõtteliselt ainult stand-up fighter, kes tema, kui ta peaks võitma, siis ma näen ka seda väga early finish, et püsti suudab kiiresti asja ära lahendada, et mõlemal fighteril, eks siis see fight läheb nagu suhteliselt, kui juhtub midagi, siis läheb suhteliselt kindlalt nende poole ja päris kiiresti on eeldusel, et 2.48 tundub, on üks turu kõrgematest hindadest ka, et väga meeldib ja ma arvan, et kas 100 või 150, et kuidas meil nende teiste panustega siin on. Ma ei tea, kas me tahame pärast mingi kossupalusega teha, mingi Saksamaa oli meil ühine arvamus, et olenevad sellest siis. Kas see turniir saab läbi järgmiseks saateks? No paneme siis 150. Siis... No juttu oli väga enesekindel vähemalt, nii et ma ei näe, miks ei peaks juhtuma seda. Nii et teeme siis, et kiire finish selles ja vaatajad saavad väga korraliku sekundi hinda maksta selle fighti eest. 372 euri tagasi ka, see on ka hea otsus. 10. august ma vaatan, ütleb mulle Google, et on kuldmedali mäng. No siis on hästi. Oskar. Kostus. No lasse kossi jääb, me siis kossus nii palju rääkisime, et... Ma mõtlesin saagrupi võitja, oleks okei. No see oli... See kuulpetis oli see natuke madal. Okei. Ma ikkagi tahan siin mõne eestlase peale panustada. Ja mõne, nagu Oliver on mind nii tihti mõnitanud või siis norinud või siis pahandanud, et ma eestlaste vastu panustan. Et Elisabeth Pihela võidab medali 701, selle ma jätan siiski panustamata. Aga siiski ma seegelt teeks küll panuse eestlase poolt. Ja see on see, millest me nagu eelmine saadega natuke rääkisime, et kui jõuab finaali, et Rasmus Mägi jõuab finaali 3.20. Kui see siin teil lahti, Rasmus Mägi teeb uue isikliku rekordi siin kohe vasakul kõrval, siis selle oots on kolm, on ju. Ehk ja jõuab finaali 3.20 ja me juba eelmine saada rääksime, et siin nagu Rasmus Mägi on väga heas vormis. Kristjan, sa vist mainis, et mulle enne saadet, et tal vist viimase 10 jooksu keskmine on olnud parem kui ta siin eelmise olümpia hooaja parim aega oli nüüd ka sõnastunud. No ta on selgelt selles mõttes läinud nagu karjäär ülesmäge, et seda mingi aasta võibolla vahepeal ei ole nii hea olda, aga laias aastas on ta kogu aeg arenenud ja kuigi ta pole nüüd siin isiklikku teinud, siis tal selline stabiilsus on hetkel nagu... Ta on alla 48 jooksnud, see on hiljuti on ju, ja alla 48 aeg, ja üldiselt tiitli võistlust teeb oma parima tulemuse reeglina, ja alla 48 pigem viib finaali, on ju, et 3.20 ma arvan, see on väga hea panus, ma arvan, et ma paneks siia ka 150, kui teised ei...
ei pane mulle kätt ette, et see mulle väga meeldib. Ja mina jätaks selle ka kombosse. No paneme selle peale, et Rasmus on kiire poiss ja siis hakkame vaikselt seda kombot kütma. Te võite nii kaua arutada, keda veel lisada ja mida. Sa võid siia Eesti spordi juurde jääda, et äkki paneme kellegi veel, et ma tean, et... Et siin Paavo oli saadamas. Võidab vähemalt ühe mängu, on siin kohe selle Rasmusmäe üleval market, kus avad selle. Võidab vähemalt ühe mängu. Et ei tea, mis mängu see nabi mängib, aga ma võtaks selle Kuuba 1.57. Peal on seal mingid... Nii, ja siis me lähme... Aga kas seda saab kombosse panna? Mul on tunne, et ei saa. Kohe saab. Ja. Ai. No, tegelikult... Kumbagi ma eeldan. Ma eeldan, et kumbagi ei saa. Ei ole, ma eeldan, et ei sama vahel, sest nad on ühe selle competitionel. Okei, ma annan siis selle... Kustuta see äkki see Kuuba ära. Ja. Ei, vist need nagu specialit... Need on lihtsalt sama competitionel, sa ei saa F1 panna. Jaa, ma saan aru. Aitäh, Kristian, et mulle selgitamast. Ei, no valgus, sa ei saanud ära. Asi on specialis. Asi oli minus. Asi oli sinus, Oskar. Asi on alati sinus, Oskar. Mis see koefitsient on seal? Nagu vähe ikka kuidagi. 25 tegelikult, oot. Siis usaldame mind. Võtame ühe korvpalli. Ühe korvpalli, no oleneb, millist korvpalli sa tahad siin. Ma ei tea ka tegelikult. Ma ise mõtlesin, et see on Puerto Ricot võtta. Samas see 25 on ikkagi päris okei. Okei, no ei lähe ahneks. Ei lähe ahneks, jah. Teeme 50 siia. Never ahneks. 1200. Ei, no selles mõttes vaata, et isegi Eesti ainult kolm asja kombosse ja ikka tonn tuleb. Lebo ma ütlen käsitsi kinnitamisesse, sest et noh, isegi Kuulbet ei usu, et te suudate nii halbu vanuseid välja mõelda. Ja ma ütlen, thanks, et tulite, näeme järgmises saates, aga nii kaua vaadake see Paavo üle. Panustaja Paavo. Vaataks küll Paavo üle, kui siin... Aha, nii, aitäh, Oliver. Paavol oli siis väga, väga edukas nädal. Paavo on siin lühikes ajaga. Täpse tulemuse on põlgu, et palju siin vahepeal kasumit on tulnud. Kui sa näitad Paavo selle hooaja seisu, siis on liigi 2,8 ühikut kasumis. Sai oma ROI protsendi üle 10. Ja all time on juba 5600, et siin ongi vist 0,6 ühikut on võidetud kahe saate vahel. Andre peab meil ikkagi tabeliga korda tegema. Endiselt on kasum ja profit units. Jaa, see on ümardamise viga. Ei ole, ei tea, see peaks olema siis 2,7,6,5 ja mitte 9,1. Jaa, ei, selles mõttes, et see ümardasime, et see kasum, nagu, mis tuleb, siis see vaheb, see ümardab näiteks nagu 60,75 ja siis... units on nagu 0,61, ehk siis seal tuleb mingi marginaalne vahe nagu kogu aeg sisse. Et see on nii-öelda kõikide pettide sampliga on nagu see tekkid, et ma proovin selle ära parandada. Okei, just nagu see kasum on tegelikult täpne, aga ühesõnaga, jah, okei, selge. Ja seda segadust aitas külvata Paavo oma eduka WRC panustamisega näiteks, et 5-5 ralli, et kuhu on Paavo rallipanused varem jäänud, et nüüd hakkame ootama, et siin väga nii-öelda, kus me võtame seda viimast panust, Neville versus Sesks, et väga täpis teadus ka, et enne viimast kiiruskatset oli vahe vist 1 minuut ja 50 senti ja siis lõpuks jäi 2 sekundit või? Et väga täpselt mõõdetud Paavo poolt. Overall see Neville fade oli nagu WRC's ikka nagu üli hea. Nagu selles mõttes, et kui siin nagu tagantjärgi nüüd mõtled, siis need koefitsendid olid nagu väga hästi saadud ja ilmselt Martins Sesks ka, kui nüüd välja jätame selle, et ta oli selle viimase katsega kaats palju, siis ta tegelikult oli ju poodiumile liikumas. Väga hästi Paavo ikka oskab rallit teha küll. Kristjan, midagi veel Paavo puhul välja tuua peale ralli asjada? F1 panus seda oli tal. Ütleksid ka... Laias lastus pihta Alpine oli halb, McLaren oli hea, McLareni peal, no kõrged koefitsendid tulid ära, ja muidugi Norris ja top 2 oli selline suurem panus, mis nagu tuli ära, päris selles mõttes oli väga intrigeeriv GP, ma ei tea, mis
vaatasite , sina ilmselt Oskar muidugi ei vaadanud , aga et sihuke seis oli , kus siis McLaren oli top kaks ja Piastri juhtis ja Norris oli järgi . Ja siis viimasele boksi peatusele nad võtsid Norris enne boksi ilma ühegi hea põhjuseta . Ja see nii-öelda boksi peatusega siis Norris sai Piastrist mööda meeskonnakaaslasest . Aga nii-öelda meeskonnasiseselt on nagu kokku lepitud , et tegelikult nagu niimoodi liidrit ei tohiks vahetada ja siis Piastri tahtis oma seda esikohta tagasi . Norris siis nagu ütles selle peale , et kui sa sõidad nagu mulle järgi , et siis ma annan sulle selle koha . see vahe oli seal kuskil 2-3 sekundit , aga Norris hoopis kasvatas oma vahe 6 sekundi peale ja siis samal ajal tiim umbes 10 ringi raadiosides andis talle teada , et ta peab selle koha tagasi andma ja päris inetul viisil seal nii-öelda öeldi talle , et umbes , et mees , sa pead homme peeglisse ka vaatama ja noh , sellised nii-öelda südametunnistusele koputati päris tugevalt ja lõpuks Norris seal 3 ringi nagu või 2 ringi lõppu Piastri demonstratiivselt peaaegu seisma jäädes mööda lasi , et kusjuures see oli huvitav , et live otsides oli nii-öelda , kui Norris juhtis ja ta oli kiirem , siis olid nagu mingi hetk oli Piastri 1-6 , aga lõpuks , kui Norris nagu ei lasknud , ei lasknud , ta küll ei öelnud kordagi , et ei , ma ei lase seda , ta nagu natukene vaidles , aga ta nagu lihtsalt venitas seda ja siis lõpuks oli Norris või see Piastri jõudis 3:25 ja ma ise ütlesin , no kahjuks mul ei ole kuskil F1 live'is panustada normaalsete limiitidega , aga ma oleks sinna Piastrile pannud ilmselt umbes 10 unitit , et minu jaoks oli see päris selge , et Norris ilmselt ikkagi laseb selle mööda , et see oleks nagu need suhted nii ära rikkunud , et sellest nagu ei oleks enam välja tulnud , et väga , väga huvitav selline mäng , et rahvale kindlasti ei meeldi selline . ja jällegi näitab , et kui sa nagu vaatad sporti samal ajal ja jälgid koefitsiente , siis nagu vastavalt igasuguseid asju juhtub , et alati tekivad siuksed niimoodi no, huvitavad änglid . ma kujutan ette , oli päris suur stress , et see oli väga keeruline olukord , et ma ise ei mäleta F1-s , ma tean , et no tundub loogiline muidugi , et Reidenil on lihtsalt suspendida . Red Bullis kunagi Vettel pidi laskma Weberi mööda , aga ta keeldus sellest , millest tuli , noh , nad on siiamaani põhimõtteliselt tülistanud Weber ja Vettel . Multit 21 jah . aga jaa , eks selles mõttes Lando muidugi see , noh , see probleem tekkis jällegi sellest , et Lando on nii-öelda number üks driver , et tema nagu sõidab maailmameistritiitli peale , et teda mööda ei lasta , et kui nüüd Norris peaks selle tiitli lõpuks siin vähem kui 7 punktiga kaotama , siis räägitakse sellest järgmised 100 aastat . okei , ühesõnaga jah , Pavol siin olid põrina panused see nädal , aga eelmine nädal , aga nüüd järgmine nädal on siis oodata ilmselt palju erinevaid , loodetavasti palju erinevaid olümpiapanuseid . aga selline meie saade oligi , et kirjutage , joonistage meile nagu ikka Discordis , Betimehe alakanalis , Facebookis , Betimehe spordipanustajate kommuun ja loomulikult on meil ka email . Kristjan , mis see email oli ? betimepodcast@gmail.com . just , kirjutage sinna , võib-olla saab teil organiseerida mingi mütsi või midagi nagu Janekule . Andre , tahad veel lõpetuseks midagi öelda või ütleme vaatajatele nägemist ? ma arvan jah , et meid leiab Discordis ja Facebookis ka , aga ma arvan , et sellega võib lõpetada . aitäh kõigile , head aega .